Чӑваш Енри ҫул-йӗрӗн аталанӑвӗпе куравра туллин паллашма пулать. Чӑвашавтодор ҫулсерен кунта хӑйӗн экспозицине кӑларать. Саманапа тан аталанакан предприяти йывӑр та яваплӑ проектсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫа кӗртет. Ку вӑл компани ятарлӑ техникӑна ҫӗнетсе тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Вӑтам ӗҫ укҫине малашне тата ӳстерме палӑртнӑ. Вӑл 23 пин тенкӗрен иртмелле. Ҫавӑнпа унта вӑй хуракансем ҫӗнӗ ҫул-йӗре, кӗперсене хывассинчен пуҫласа вӗсене юсас, тирпейлӗхре тытас ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑвашавтодор пӑхакан автоҫулсем 2500 ҫухрӑмран иртеҫҫӗ. Пӗлтӗр 33 километр ҫула иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ, 50 километр ҫул лаптӑкне юсанӑ. Чӑвашавтодор пӗлтӗр пысӑк ӳсӗмсем турӗ, 3 миллиардлӑх проекта пурнӑҫларӗ. Ку пысӑк объем пире вӑл 270 миллионлӑх техника илме пулӑшрӗ. Чӑвашавтодор федераци республика шайӗнчи ҫулсене никӗслет. Чи пысӑк проектсенчен пӗри – М-7 трасса ҫинчи ӗҫсем. Унпа килӗшӳллӗн Етӗрне районӗнчи ҫулсене юсамалла. Ҫавӑн пекех А151 Ҫӗрпӳ-Ульяновск ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Вятка федераци трасси те хута каймалла. Чӑвашавтодор отрячӗсем Шупашкарта та сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ база проекчӗ – пӗтӗмпех вӗсем пуҫӑннӑ ӗҫсем. Кӗҫех Чӑвашавтодор Иван Яковлев проспектне вокзал хутлӑхӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗ таран тирпее кӗртет. Паллах, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса. Ҫак выставкӑра Чувашавтодор кашни ҫул хутшӑнать. Выставка куракансене Чувашавтодор ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма пулӑшать. Асфальт хунӑ чухне армировани геосеткой хурать тата ҫӑма смесӗн усӑ курать. Чӑвашавтодор кашни объекта яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Автомобильсем ҫӳрекен ҫулсемпе нумай вӑхӑт усӑ курма пултӑр тесе предприяти ӗҫченӗсем ҫӗнӗ меслетсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Ун пек чухне ҫулсем чӑтӑмлӑ, паха пулаҫҫӗ. Вӗсене ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем те, йывӑр тиевсем те хӑратмаҫҫӗ.